Halo, terima kasih kerana anda bersama dengan saya lagi Zul. Dan beberapa hari lepas saya ada post video dan saya dapat banyak feedback dari video tu. Terima kasih di atas sokongan anda. Tapi kejap. Intro. Video saya sebenarnya tidak akan tertumpu kepada tutorial saja ataupun tips dan trik. Saya juga akan bercakap tentang banyak benda, especially benda-benda yang saya rasa teruja untuk kongsikan dengan anda semualah. Dan pada hari ini saya akan kongsikan dengan anda 5 cara mudah untuk kurus. Sebelum ni sebenarnya tahun lepas, 6 bulan yang lepas sebenarnya saya menghampiri 100 kg. Dan kamu boleh lihat di gambar saya sebelum ni. Cinon ini. Babi si Susi. So, saya akan kongsikan dengan anda macam mana saya boleh mencapai negatif 25 kilo dalam masa 6 bulan. Sebab saya tahu, healthy lifestyle ini keutamaan semua orang. Tapi kita kalah dengan makanan yang sedap-sedap gitu. Sebentar. Langkah yang pertama, apa yang saya buat dalam masa 6 bulan tu? Langkah pertama yang saya buat adalah saya set saya punya time frame. Dalam masa 6 bulan, saya mau kurus. Kalau kita tidak ada time frame, benda tu tidak akan siap, believe me. Panjang 6 bulan tu, kamu kena sukat berat kamu setiap minggu seperti yang saya buat display di sini. Mengikut pengalaman saya sendiri, saya boleh reach negative 0.5 kilos dalam 1 minggu. Saya rasa itu healthy lah. Janganlah sampai negatif 2 kilo. Saya rasa itu keterlaluan sudah. Yang kedua adalah intermittent fasting. Kamu boleh rujuk intermittent fasting yang ditulis oleh Hertoni. Saya tidak tahu tahun bila tu, tapi sebenarnya saya terinspirasi daripada beliau. Kamu bolehlah cari Facebook dia dan cari dia punya intermittent fasting punya notes. Dan sebenarnya saya follow dia punya notes sebiji semua saya ikut. Saya belajar tentang apa itu intermittent fasting, macam mana untuk cara manage makanan, macam mana untuk cut kita punya portion makanan. Dan yang paling penting adalah kita jaga kalori kita. Tidak boleh makan goreng, tidak boleh makan minyak, tidak boleh makan nasi banyak sangat. Benda-benda tu kena jagalah. Kamu kena set betul-betul supaya kamu tidak langgar kamu punya goals. Yang ketiga adalah senaman, yaitu HIIT. Tapi kenapa saya berjaket-jaket ni? Hashtag tak panas ke betul? Sorry, sambung balik. Yang ketiga adalah senaman HIIT ataupun High Interval. Time ni lah, tidak ingat. Kejap. HIIT merujuk kepada High Intensity Interval Training. High Intensity Interval Training, guys. So, kalau mau perasan, baju ni sebenarnya, ini adalah baju yang saya pakai beberapa bulan yang lepas waktu saya bergambar macam ni. Dan sekarang saya rasa lebih selesa lah. Saya lebih selesa, saya lebih berkeyakinan untuk pakai apa saja pakaian, dan yang paling penting saya rasa sehat. So, this is it. Walaupun ada lemak-lemak lagi, tapi at least saya berjaya hilang 25 kilo dalam 6 bulan. Yang seterusnya, langkah keempat, kamu kena buat sedikit outdoor activity. Kira-kira lah hiking, jogging, berlari, berjalan. Yang penting kamu kena manage masa kamu supaya kamu ada sedikit masa untuk outdoor activity. Kalau kamu di rumah saja boleh buat hit, tapi boring gila. Dan tips yang seterusnya ini saya rasa ini yang paling utama kalau kamu mau turun berat badan. Saya rasa ini yang paling berkesan lah. So, get ready guys. Tips yang kelima, kamu cari seorang perempuan, kamu cintai dia dengan sepenuh hati kamu. Bagi semua apa yang ada, serahkan semua hati kamu, dan minta break. Om-pom, dalam minggu pertama kamu akan hilang 5 kilo. No guys, ini daripada pemerhatian saya dan kawan-kawan saya punya cerita. Kalau diorang mental breakdown, badan kita akan melalui perubahan fisiologi something, saya pun tak tahu. Tapi yang pastinya kita akan turun berat badan sebab automatically kita akan kurang makan. Tidak payah nak paksa pun, kena kurang makan. Automatically kita akan tidak berselera. Jadikan satu benda yang sedih itu sebagai pendorong kamu untuk melakukan satu yang lebih bagus. Kenapa saya teruja berkongsi dengan anda semua? Sebab saya tahu ini adalah masalah terbesar bagi setengah orang. Dan bila macam saya sudah capai 100 kilo, ianya mempengaruhi banyak benda, especially keyakinan kamu untuk berada di khayalak ramai, keyakinan kamu untuk pakai baju, mau cari baju pun tiada yang muat. So, benda-benda seperti itu dia akan mempengaruhi kita punya kehidupan seharian.
So itu saja perkongsian saya untuk hari ini. Mungkin di masa hadapan saya akan kongsikan benda yang lain pula. Mungkin saya akan review telemovie, review film, ataupun apa saja yang YouTuber buat. Malas. Berapa kali ulang rekamnya. Sehingga kita berjumpa lagi di masa hadapan. Saya Zul. Bye-bye.